Jakpile mikka jime waenga niatbo ripengrang Tikrikilla bajalo maidaken. Bajal cha·naba namjajok, dakpile mikka jime wane gimin dongaengjok. Ian Tikrikillao da·o chinga building gital rikenggipako saklangenga. Mikka wane gimin chinga nigen roe dongengjok maidaken. Re·angna gitaba namja. Unigimin chinga on·tisa mikkarang namjokode nokchi re·anggnok ine chanchi dongachim, indiba da·ona kingking mikka namkujaenga. Da·o chinga inon dongengjok, ba·ra pilengjok, ia building kosako chinga da·o sakgittam roengamo. Iarang building gital da·o rikenggiparang. Inon building rikanggiparang bang·engaha, Tikrikillaoba da·ode. Da·o chinga da·o niataiba ia da·o gital rikenggipa building kosako chinga roengamo. Ima ka·machiko niataiba na·song dakpile chi ta·rakengjok mikkachini. Nok gisep gitan dake ta·rake chi jokbaengjok. Mikka bitchirang dakpile ta·rakengjok. Iarangan bajalchim, indiba bajalko nikatjani ripengrang. Senge donga dongan da·o chinga 4 baji ong·pilengjok. Da·ode chinga nokchi re·gnok. Denan sakantikon mitelbea.